Hello and welcome. In today's video, we're diving into the basics of language learning, personal pronouns, and the verb to be. Personal pronouns are the words like I, you, he, she, it, we, you, they. Let's see them in 4 languages. I, Ich, je, yo. I, Ich, je, yo. you, Du, tu, tú. you, Du, tu, tú. he, Er, il, él. he, Er, il, él. she, Sie, elle, ella. she, Sie, elle, ella. it, Es, il, elle, él, ella. it, Es, il, elle, él, ella. we, Wir, nous, nosotros, nosotras. we, Wir, nous, nosotros, nosotras. you, Ihr, vous, vosotros, vosotras. you, Ihr, vous, vosotros, vosotras. they, Sie, il, elle, ellos, ellas. they. Sie, il, elle, ellos, ellas. Now pause the video and try to say them yourselves. Let's see how to use the verb to be in these languages. I am, Ich bin. Je suis. Yo soy. I am, Ich bin. Je suis. Yo soy. you are, Du bist. Tu es. Tú eres. you are, Du bist. Tu es. Tú eres. he is, Er ist. Il est. Él es. he is, Er ist. Il est. Él es. she is, Sie ist. Elle est. Ella es. she is, Sie ist. Elle est. Ella es. it is, Es ist. Il, elle est. Él, ella es. it is, Es ist. Il, elle est. Él, ella es. we are, Wir sind. Nous sommes. Nosotros. Nosotras somos. we are, Wir sind. Nous sommes. Nosotros. Nosotras somos. you are, Ihr seid. Vous êtes. Vosotros. Vosotras sois. you are, Ihr seid. Vous êtes. Vosotros. Vosotras sois. they are, Sie sind. Ils, elles sont. Ellos. Ellas son. they are, Sie sind. Ils, elles sont. Ellos. Ellas son. how we use them in sentences. I am happy, Ich bin glücklich. Je suis heureux. Heureuse. Yo soy feliz. I am happy, Ich bin glücklich. Je suis heureux. Heureuse. Yo soy feliz. she is a teacher, Sie ist Lehrerin. Elle est professeure. Ella es profesora. she is a teacher, Sie ist Lehrerin. Elle est professeure. Ella es profesora. we are friends,
Wir sind Freunde. Nous sommes amis. Nosotros somos amigos. We are friends. Wir sind Freunde. Nous sommes amis. Nosotros somos amigos. Now it's time for a quick quiz. Guess the missing word on the screen. Ich. Nous. Sie ist Lehrerin. Amazing job! Today, you learned personal pronouns and the verb to be in 4 languages. You're on your way to becoming polyglots. See you next time.